Iya, tindak, tindak, tindak. Iya, yang nempel kuno. Iya. Adi yo didian ci duri adi. Yén. Nggih, didian. Lah, kepareng mangkin. Nggih, nggih, nggih. Memang. Yo, cai ngejo. Oh, enggak, jangan, jangan, jangan. Mirib ci sing nawang. Nggih. Mirib ci sing taén ningeh kota. Indik napi nika? Nyén to I Sumambang? Aduh, nika pun sira punika ipun I Sumambang, ningeh tiang kén orta. Ngono tuané pinaka sisyan ira Walunata Ratu ning Hyang Muni Kala. Sisyan Walunata Ratu. Ané dumun punika ané. Iya. Sané kasub sakti manguwar. Dong nian rikalanian sira Walunata, karuat dadi sirang sinuhun Mpu Baradah. Ah, rikalané karuat punika, antuk Mpu Baradah, nggih. Hana yata silih sinunggil yata gati kanang sisiané. Wénten sisiané, akuéhné wénten siki. Yata mangaran I Sumambang. Oh, Sumambang. Natan cumpu ritual sira. Nggih. Karuat dénirang sira Hyang Sinuhun. Oh, karuat. Oh, becik, bersih, kalau bersih. Yata matangian kari maurip sira, alunguh yata marawa dening tepeng reges kaya mangkin. Aduh, mangkin kari ya idup di jagat, di jagat reges. Yata juga maka nimitania. Abdianira, biparayanira, angwalasaken merang ritual sira, mapan pejah sira nampéna kapejah dening sirang Mpu Baradah. Jani ya ngwales I Sumambang, ngwales sakit atin ya. Oh, purun ya mati pidan. Jani ya uli di jagat. Reges, kalau ngwales. Apa sih satu? Kéweh aja deh. Kéwala. Tos ing sang angambakaken dharma. Nggih. Oh, anu iki wajah apa? Alo yata ginawe pastika alo yata ginawe. Ah, jelé gaé, jelé nika. Kal tepuk. Alo yata ginawe jelé mula tepuk. Betul. Nanging yayan tuku sida pageh angambakaken gati di kanang dharma. Wah. Mungkin nyeliun gegodane. Geng yasa, geng goda kita keras. Natan sida obah yata gati di kanang yasa kepir sang angambakaken gati di kanang dharma. Kéto nyén yan mula saja raga pageh, mungkin nyeliun gegodane. Ada gempa tugasné 5 skala Richter sing goyah. Mengok pengeroro yata naga sapisan lho. Hah? Betul. Apa patut? Ah, tapi itu betul kan? Kalau les. Meleko cepok naga min cepok. Oh, punika mawasta samurangi. Seberege. Kenapa mantan bungut itu? Tentunya yang gedé anu. Kumen saya ningeh désa Sebereges. Bali kuwen. Gus, malam Tuhan yang wis mani Sumambang. Ah, tongos I Sumambang punika. Tongos mencing tiang to. Nggih, adene kan I Sumambang, tongos I Sumambang di jagat Sebereges. Yan tiang bina yata gati di kanang. Lén asan tiang jagat. Apa yata matangian bina? Apa yata matangian bina? Mapan hana karena suaran asu amarong. Liu munyi cicing. Mapan liu munyi cicing ngaung-ngaung. Suaran dandang watang pada mangga kala. Ah. Yo, Wan. Munyin kedis buah, ya. Dari tadi bilang dong, kan gue ngerti. Muang hana suara ambu miik manis. Suara ambu miik ngaluk manis. Apa tuh? Adobo. Ambu. Ambu miik ngaluk adobo. Gitu. Oh. On. Oh, on. Gabung bloon. Jadi, ya. Yayan pun begini ya tukang pariwitanya. Menawa sira Ni Sumambang wus siaga angadang ri lampah pun sira rakryan Kebo Semang kaya mangkin. Pada, iya I Sumambang menghadang belakang pamargin dane, oh, lain. Ini. Ya. Ni Sumambang begitu. Sumambang, Sumambang gitu. Ente, kayak nang Bambang deh. Yukti paranyan begitu. Maweluh begitu. Nawang eneng. Mapan hana satru prapta mengkene kane wis mantep. Hei, tawang, kene musuh satru, musuhne, musuhne, ane. Bilih, bilih, satru pinih utama prapta mengkene kane kena kuatu. Musuhne, ne aeng, ne aeng, utama, Mas. Bina kaya-kaya gitu. Be, len, len ngajak iba, len ngajak iba Sumamang. Sak luwirnya I Singa kateka-tekeng waya. I Ngulun pinaka sina prapta mengkene kane kena kuatu. Sing ada len dane Gusti Patih Waluya kadi singa, mai teka ka kandang buaya. Yayan kita pinaka tos ning buaya. Ah, yan iba nyeneng tos ning buaya. Beda ya to gati di kandang lampah, beda gati di kandang laksana. Oh, beda pejalan, beda pemikiran dia. Lenang pemikiran. Yayan kaya, kaya I Singa. Ah, yan I Singa, le. Matangian prapta mengkene kane wis mantep. Oh. Bani, apa mai. Kerana, apa dasarne? Apa dasarne? Apa makrana mai I Singa? Mapan I Singa ningah onta. Patut. Uling di alas tongos I Singa makam. Hah? Patut, eh? Ada konen di alas kene medlon. Hah? Buron ane luwih mautama. Eh. I Buaya adan ya. Oh, kengkel I Buaya adane. Mapan I Buaya buka loktah. Betul. Nyen sing nawang ya I Buaya. Buaya. Lirik ya I Buaya. Weh, kulit ya ne teguh. Teguh. Bungut ya lingah. Lingah. Caling ringah. Betul. Anggeno tas lan sepatu. Nak dot masih kena ya I Singa. Saja ya lirik I Buaya. Aduh. To maka dimitanya, hana singarang merga, prapta mengkene kane wis mantep. To makrana nyeneng I Singa dot teka ka umahne. Yen disubane neked dini lantas. Patut. Dingeh lantas onta. Inggih, patut. Kaluwihan ya I Buaya, kautaman ya I Buaya. Nggih. Mara bates nyidang nadah ya I Katak. Aduh, nini, Ratu. Ada katak. Pada nyidang nguluh katak. Mungkin ya liya nyidang nadah katak. Iya. Ada mirip ajuta, ada mirip asiu, nyen ngrasa ngririk ya I Singa. Bas, Kak. Ngririk ya I Buaya. Inggih patut katak nguluh duang tali asiu sing, sing, sing ada nak ngotang buaya ada luwih. Patut. Seliun-liune nadah katak sing ada orang ini. Bang sepalana. Anu ya to gati di kandang merga, gati di kandang singa. Singa, merga peti. Prapta mengkene kane wis mantep. Ya. Teka buah ke umahne singa. Iya, iya, deki bang-bang kena. Eh, bang, bang. Sing nyandang liu nadah singa. Eh. Wantes aukup kasumung kena keros buaya. Nah, jeg aukup. Yen saja nyidang nadah singa sing nyandang alih singa liu. Patut. Nyidang batas nadah singa ukur jeg kasumung ya buaya. Ya, kalau besik suba terkenal. Ah, saja. Bang sing lek atie, ngrasang dewek diri, ngrasang dewek pranyan, amanung dadi di kandang wong lare, yen ngrasang awak pranyan. Mati anak cenik, sing itu yo, mati anak cenik. Dadine nu masih ngangken ibu gede. Jadi ya. Aduh, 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 aduh. Sumambang. Sumambang, sumambang. Iya. Eh, eh. Oh, siaga kita ajaga-jaga. Wong ngadang ri lampah sirah rakryan Kebo Semang. Jeg sing daunin ko saget nganang diajeng Gusti Patih. Kalulu kalu ya tukang rupane. Aduh, jeg mula jeg aeng mula muana. Raden. Yadiastun mengkene ya to gati di kanang pemurtian tu. Apa kene nyeneng pemurtian? Apa di penanten ni, Bos? Pinatu to sing kasinatio mahkota. Eh, Naton mundur tapak kata dengan irap itu. Sing to mundur ale ajengkal setapak sing to mundur. Lek ati nigtig tangkah ngrasa dewek satria. Betul. Nepukin musuh kae lantas wae. Betul ya singa dija ada takut. Takone kene dane kan rayo lantas ke jumah. Kengken siate menang apa kalah? Nah, niko. Katuang lagu kalah, walau lain kalah sama tuh yang lain. Hah? Bang sepalana. Sepalan. Yen kalah bang sepalan jak mati dini dia. Aduh, ning maro sang kesinatrio ada ane. Iya. Hah? Lah. Eh? Yat lo, yat lo. Nah, jadi gini. Ah, aduh, Gusti Patih. Aduh. Tinggal Gusti Patih. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Oh, mula sakti ya Sumamang. Montot tebek sing kengken lu. Sing kengken. Ah, ngajak kali Gusti Patih. Iki Sumamang, apa kowe saya dah? Hei. Tapi nawung. Menurut kita, Ri Sumamang tahu sayang. Oh, nawang jani ragoe. Kawisesan Sumamang. Sumamang. Adi apa? Nggih. Mawisesa sirang Sumamang mangkana. Eh, mawisesa. Nah, ngaku sakti. Ing ulun luas maulu. Eh. Bang kadiang punapa kawisayana? Mapan mawisesa begitu, yata matangiang sida kita mamuti matemahan durga. Oh, sangkal kada Gusti Patih ngorang ragane wisesa matemahan durga. Yadiastun mengkene kawisayanto. Kaya, kaya warah ing ulun. Ing ulun natan ulun. Yadiastun ing ulun angamasaken penyah yata bawa dari Nado. Misadia yaya tiki sirah rakrian patih. Aduh. Apet kok kene kok saktiane dewane Gusti Patih kok sing mundur apa? Apen medurga Apet tinggen jen penaden ne. Gusti kal sing mengkiring. Apa semua? Aku, aku, hujan. Oh, liu raos. Wah, liu raos. Eki mitraya Sumamang. Tan mundur apa lawan kita. Ya. Jantung di mana? Lumayan. Aduh, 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 aduh. Iriku. Tapi sampurasun jero Hyang Hyang. Kéwala. Kéwalan ékakena, nanaking manika, apedek tan kelawan jero Hyang Hyang sini. Riwus ngurun langsung kepenitan mang bicara. Muncul tanah pertiwi, apa itu baik muang. Lintang terang kata, atekening surya candra. Kapulut. Yan mangkana wanti kakenan akingan. Menawa wénten buta budi kala kali, madan wani merunda sira Hyang Hyang. Mangké, mangké tut kelompok sini. Mundur. Kosong kapinan ati ngalika, apa dek cangkilawan sira Hyang Hyang. Menawa kakak ampun apa? Menawa wanu suwita kalian. Wah, enak masalah ngelawan sira nanak. Lah! Yayan Matlana. Kelompok siripun mamuju sentra wana. Yan kuning mangkan. Yan mampu maring purwaning désa. Hyang Iswara Wasmara Nugraha. Yan aku maling aku. Hyang Brahma Wasmara Nugraha. Yan maring pasti maning. Yan aku Déwa Wasmara Nugraha. Kunang Betara. Mangkana cukup maring utaraning désa. Apa? Hyang Wisnu Asung Kertawara Nugraha. Aku masari. Ya. Yan maring madyaning désa. Hyang Siwa Asung Wara Nugraha ring sira Hyang Hyang. Iya. Wah, kulun paduka Betara. Riwus singalika, ada talingking. Mapan sampun prapta makabéh, wateken buta budi kala kali paduka Betara. Iti bipraya iku asuci wahayang yang maring setra. Ya, tuni mangkana luar pada sigra-sigra. Sigra, sigra, lumayan. Ingat atur maris kemudukaning sétra kepanjang. Iya. Waduh. Sampun tuntun iki Sumamang. Adi apa Ida Sumamang? Iku.